Onorá hoói faróde giyéde haliya yáni 24 Novembor 2025or mazé Bollywoodor zeggúa mochúr ekthár accíl, furan ekthár, Dorminder, yággua e duniyaittú giyói. Zennúare Bollywoodor mazé He-Man hoiyóre zana zaitó. Tói 2025 yían Bollywoodolla beggúnottuáre hala bosór hoiyóre dhairekthar ókkolé buzér. Kiyólla hoilé 2025or mazé aiyóre ítara sairgúa sairgúa ekthároré arái felaiyé. Zeén néki 25 Okthubor 2025or mazé Bollywoodor uggúa ódde mochúr ekthár Satish Shah yágguaye kintúk duniyaittú giyói. Onorá kintúk yágguáre dhoilla bodhoilla fílingor mazé dhoilla bodhoilla rul loiyóre deikkó. Yágguár moot óiye dé kinni félaror zoriya, yáni yágguár kinni fél giyói dé étolla bóliyoré. Tóile yágguár nam ki? Gobordhon Asrani. Yágguáyo duniyaittú giyói dé 20 Okthubor 2025or mazé yá. Onorá yágguáre yó kintúk dhoilla bodhoilla fílingor mazé deikkó. Hás torfé yágguáre komidhiyan hísafe deikkíla dé yá. Yággua kintúk Kodor Kánor zobanar mazé Kodor Kán loiyóre bicí milto. Kodor Kánor fáñti rul faitó fílingor mazé. Tóile yágguár nam ki nam? Yágguár nam óilde ki Pankaj Dhir. Yágguáre kintúk onorá Solman Kánor fíling zeggúa Jagruti asé, íbar mazé kintúk báiyor kerekthar loiyóre deikkíla. E ekthár ibáre kintúk onorá Akshay Kumaror andásor mazé yó deikkíla. Hálake fílingor mazé ekká rul hom faiyé, ham hom gorí faijjé, mogor eéno noó, yágguáye kintúk uggúa bála mochúr ekthár. Pankaj Dhir. Yágguáye kintúk 15 Okthubor 2025or mazé fúrai giyói. Tóile yár fore 24 Novembor 2025or mazé Dorminderó fúrai giyói dé yá. Onorá yar age uggúa bídiyo deikkíla sócal midhiyar mazé Dorminderoré ziañta mari félaiyé dé. Yían hoillá hoilé, zeén néki Dorminderoré ze súlar mazé hóspitalor mazé gólaiyé, é súlar mazé kintúk kissú gudi midhiya ókkolé ziañta mari félaiyé, yáni mori giyói hoiyóre hóbor hoiyé. Yíantu dui sátta age yá mamala yían. Tóile aksé dui sáttar fore riyélor mazé céc ói giyói dé yá. Tóile eré ze hodún ekthár onorár muúntu aññí deháiyi, é ekthár íin kintúk sairúa mochúr. Zar zar boitta tete kintúk alada alada kerekthar ókkol loiyóre kintúk Bollywoodor mazé ham goijjé. Tóile dhoilla bodhoilla kintúk maincólla sébok ókkol diyóre fílingor cokól loiyóre duniyaittú giyói. Tóile iín hodún Bárot duniyair, Bárot decór hodún ekthára. Mogor añára yá fissá fíriyoré saidé, añárár góror mazé yó hodún kintúk ekthár táke. Zeén tará riyél láifor ekthár, añárár baf, maa, bóinain, bouwain, zérfuain hár ekzon íin kintúk ekthár. Eddhoilla mikká ítarar nam ekthár noó dé, ítarar nam de de ar eddhoilla. Zar ze kerekthar loiyóre e kerekthar motafek. Fílingor duniyair mazé ítara zeén abinói ókkol añáráre dahá, duniyair cómmonde añáráre sébok de, añáráre nosíyot de, bálai ókkol gorí dahá, éilla bálai, éilla kerekthar íin kintúk añárár góror fémili membar ókkol. Ítaraye kintúk añáráre boóut dhoilla éilla nolej ókkol diyat táke. Mogor añára kintúk akser hontarár gín loi, telibíconor gín loi, fílingor gín loi. Zeén ekthár óibou goi, zeén mochúr óibou goi. Óde óde yágguattú e duniyaittú fíriyoré óde óde lamar duniyair mazé foóñsa goi forer uá. Tóile étolla onorá nizor zindigir mazé ze hodún góror mazé onorár riyél esthár ókkol asé, ítararé kodor goríyo. Ossé zodi onorá kodor nogoródde óile, óde óde zindigir mazé onorá dekíba dé ítarár dhikká suk háçile cúde yadgarigán adde ferecanigán, fet furanigán tái zaiboi dé. Étolla hoóde insánor kodor bole ziañta táite, cisbísor kodor bole thiañ táite. Étolla onoráttu insánor kodor ziañta táite gorí féla foribóu. Yággua mone hoilé onor maa ók, mone hoilé baf ók, mone hoilé bóin ók, mone hoilé bou ók, mone hoilé egana guccí ók goi. Hár ezzonoré one ziañta táite kodor gorí félo. Yián óilde tuáñr las mouka. Noóile eén uggúa thaim aibóu dé ítararé añára kintúk ador muhábbotor nozore saibólla foijjonto lor nofaiyúm. Ítara añáráttu boóut duúre zaibói. Añára ítararé cópponot dekíto sailé foijjonto cópponor mazé nuaibóu. Kodor goró, ziañta táite. Añárár riyél esthár óilde añárár fémili ókkol. Acá gorí onoráttu bídiyo ibá saiyóre bála cóñço mikká ekkán nolej óile aiccé bóliyoré. Assalamu alaikum.